Bon, ben, on est reparti. These roads of flames are catching a fire. Pour ceux qui sont pas au courant de l'histoire de pourquoi je vais en Jamaïque et tout, de toute l'histoire avec la danse, je vous invite à regarder mon vlog numéro 1 de mon voyage numéro 1 en Jamaïque. En fait, il y a quelques mois, donc quelques temps après être revenue de mon premier séjour en Jamaïque, je réfléchissais à quand est-ce que j'allais y retourner. Et je réfléchissais et puis j'ai vu les billets pour aller en janvier, donc maintenant, et ils étaient moins chers que l'été. Et puis il paraît que, enfin c'est une saison un peu différente, il fait un peu moins chaud. Je me suis dit que ce serait différent d'y aller l'hiver, j'avais envie d'essayer. Quand j'ai booké les billets, j'étais trop contente, mais dans les semaines avant le voyage, j'avais plus du tout envie de partir et j'ai vraiment failli annuler mon voyage jusqu'à la dernière minute parce que c'était pas du tout ce dont j'avais besoin à ce moment-là. Ces dernières semaines, j'ai eu, et même ces dernières semaines et même ces derniers mois, j'ai eu une vie vraiment très intense. Il s'est passé beaucoup de trucs. Le travail et aussi au niveau de la danse, j'ai eu beaucoup de contrats, d'entraînement, beaucoup de trucs et c'est super chouette. Mais j'ai eu une vie très intense et j'avais vraiment besoin de me reposer. Moi, je suis quelqu'un de fort sensible et qui a vraiment besoin j'ai besoin de ma dose de repos, que ce soit physique, mental, voilà. Et je sens que je l'ai pas eu ces derniers temps et ça me fait redévelopper des problèmes d'anxiété et tout, genre ça déséquilibre un peu tout mon bien-être, surtout mental. Et donc ça m'a fait vraiment hésiter à faire ce voyage parce que de base les voyages en Jamaïque, surtout quand on vient pour la danse, c'est pas des voyages reposants du tout, comme vous l'avez vu dans le précédent vlog. Mais cette fois-ci, j'ai envie de faire le voyage complètement différemment de la fois dernière. J'ai pas du tout envie de faire un truc hyper intense où je prends des cours de danse tous les jours, je vais en soirée tous les jours et où j'arrête pas, parce que ce serait pas me respecter. J'ai envie de faire ce voyage à moitié en mode vacances et repos et à moitié en mode danse quand même, parce qu'évidemment je vais danser et ça va me faire du bien aussi, ça va me ressourcer, bref. Oh no, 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 no. Baby, tell me where you gone. I've been feeling for your love so long. We can praise God in the moonlight. Baby, if you with me, better do right. And I've been gone too long, and I'm hoping that you sing my song, my song. I've been on this road for way too long. I've been hoping that we all get along. These roads of flames are catching a fire. Showed you I loved you, you called me a liar. Give God the thanks and praises. Put your best foot forward. Babylon cast them stumbling block, but not you jump right to rock. Not you jump right to rock. Babylon Iroquois big long fence, but that the brace that over. Hold them. Not the moving forward. Not the jumping forward. Not the bouncing forward. It's not the inching forward. Just like that. I've been on my own, but we ain't never left alone, long. And if I'm telling you the feeling is wrong, relax a little, friend, this won't take too long. And when you're feeling alone, you can call my phone. Is there a better way to go? Teach them something before they lose the song. Oh no, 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 freedom is the road. Oh no, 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 coming in from the cold. Tell them not to sell it, it's worth more than gold. On a aussi été visiter le musée de Bob Marley, mais j'ai pas pu filmer parce que c'était interdit. Mais ça, c'était trop bien, c'était trop intéressant. On a pu visiter la maison où il a vécu, qui était aussi son studio d'enregistrement en même temps. Et donc ça, c'était trop bien et c'était des moments, voilà, pas trop fatigants, mais quand même des moments super chouettes et assez enrichissants. Sexy gal full of curves. Hand up your body in a girl. She take the number to my phone and give me hers. She no say you're your one, but you a say you're yours. Yeah, girl.
Yes, I am. Yeah, girl. Yes, I am. Yeah, girl. Your posts are up, but the little pretty girl you a boast on IG, but she give me a nice deep choke. All when you put her in a hole, she a find way fi try to fuck. She want jump on the bike wheel out. I go me and the keep on a high speed boat. Me say pretty girl, do you have anybody? She said you little man, him a just say baby daddy. Yeah, she tell me say it alright. She say if me feel fit, come over. Fi show me, say she better than a porn star. But me see you on the IG, you a poor star. Yes I am. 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 Girl, where you get the close door? Man a score goal with the back a close door. Reach at the block, you know we stop a 4-4. Me a bill. We left from Kingston and gone with the man the grill. A bill, but stay. Preparation mainland, but it can't last forever. Determination, perseverance, make it better. Babylon see me as the real love setter. That's why me sing this song when me in pressure from pressure. Wicked man a move like some hungry alligator. In a bad liberty a day so you go find pleasure. Now stop dig until me find the treasure. In this time, wise and clever. Me have a college degree, but me have a little skill. Bill me a bill. Broke a girl bad like Nicky and she forward Franchini and she small broad and witty and she real brave, she not go on like Pitney and she have a small pussy, small slippery and she go on wicked when me start dig it and she start crab me skin and I go on like bitch give me all style with it make me want wife it she just a bounce from my body and she yeah tear and scrape up my body you and me put her face me a tear up her tummy and she your pussy so great me I love it do your ear and your nails in a fave and a duppy come in your mouth, make you chug it. She a smile and a summer taste like a curry. Gun in my waist like a police. She love bad man. Waist like a police. Gun in your waist like a police. She love bad man. Waist like a police. Gun in your waist like a police. She love bad man. They gotta look to me for what's next. Too busy trying to trace my footsteps. Hit up my account and send me go a shop. Why my pussy good to bomber ass class. Hard to get me. Hard to left me, hard to forget me. You get me, now you get me. We're Trinidad, Jamaica, pop shit. Guyana, Barbados, and then your top shit. Bahamas, St. Thomas, Turks and Caicos. Belize, St. Kitts, Haiti, and Lagos. Out in Cali, they love me. Down in Bali, they love me. Out in Bali, they run me. Out in Maui, we coming. Popping out in Bengali. Looking just like a dolly. With a pretty Somali. Then it Malawi. She love gunman in action, I got that. And if you not flip, but every collab chat. She want gangsta for killer with buckshot. Gunman open your belly like hops. Cause any tight up in there, you take me ramp up. Pipes handle me say. My name comes up, violent island girls, we get the thumbs up. Gunman I beg you a fuck, me talk straight up. Straight up my heel, me like all your nails. To your shape with the name, good go on with the ways now. Your man feel me there, so for save you. Me know you keep up gun for my waist too. Broke a girl bad like Nicky and she forward Franchini. Et les cours de danse, même si c'est fatigant, c'est aussi ressourçant d'une certaine manière parce qu'ils nous donnent beaucoup d'énergie, les profs, puis même la musique et tout, c'est quelque chose qui me ressource beaucoup. Donc franchement, niveau fatigue et tout, que ce soit fatigue physique ou mentale, pour le moment, ça va vraiment bien. Le seul truc qui est un peu difficile, c'est qu'on est un Airbnb à 3 et que Jade et moi, on n'a pas vraiment de chambre. Nos lits sont séparés que par un rideau et donc à chaque fois qu'il y a du bruit ou qu'il y a quelqu'un qui dort pas ou bien par exemple si moi je vais pas en soirée mais que les autres ils sortent, le temps qu'ils se préparent et tout et ils quittent la maison genre à 1h du matin, ben moi ça m'empêche de dormir. Donc je dors pas forcément des nuits hyper longues et les plus reposantes du monde, mais franchement dormir 6 heures par nuit et puis des fois une nuit un peu plus longue ou quoi, franchement ça me convient, je me sens pas trop fatiguée et j'ai l'impression d'être moins fatiguée ici qu'en Belgique. Genre, j'ai l'impression que si je dormais comme ça, ce nombre d'heures-là et de cette qualité-là en Belgique, je serais fort fatiguée. Mais ici, je sais pas pourquoi, ça va. Et je me sens vraiment bien. Hey, Russia. Voilà. C'est la cara. Get a pussy fat, fat. She girl and I get a fully locked up. I'm a pussy fat, check I get a fully got. Once, bad bitch love babs.
love tats. Your body get bad for you did some squats. As you carry friend bad from a rich dose knock. The bitch front up and me go fling down. That you got the big bumper that have you been flung back. She no drink rum rationally, bitch love shot. She love been rough back as she been broke bad. Girl your pussy fat fat. She carry another girl a fully knocked that. Mama pushy fat, like a girl a fully got pants. Tap a Uzi and shit a bag of rookies and fast. I me we shoot up the bait. She sucky cocky ya, tune up the place. She cute solid catty ya, fi use up the brain. And she rude running slappy tappy do stucky brains. I me we buy a bitch a coach. If you got the little diameter choke, you rubber would do judge you like a child in a coat. If you suck from a cocky that a flyers in a coat. So come kitty gotta fly. You pretty like a dime, my your titties have a vibe. Every filly have a price from a kitty baba buy. She a suck from a cocky fresh city gotta ride. Rush and chop it up, done. Run up and he gotta do a maffy touch cloud. No fucks can be girl alone, call it up. House Frank, call it down south and he cat it love cloud. She black out, Franny Mali touch. Ladies and gentlemen, let's go for the job. Light up the touch with the bacon. Side up bacon. She don't fight in a move on. Big like Lucas. The bad clothes and the good shots. Fashion and the good ring. Me shopping at the mall and the good food. Catch a bong side. Them a go no. Good thing them. The good thing them. The good thing them. The good thing. When me do road, me have to wear the good thing them. The good clothes and the good shoes them. Good chain and the good ring them. Me shopping at the mall at the good store them. My car when me drive at the good car them. No chicken head that does a good girl them. Pretty face with the good shape them. In a bun bush weed that does a good job. Whoa, whoa, why? Ooh, la. Oh, yes, I am. Ooh, I met a girl this morning. She was love at first sight. Ooh, I met a girl this morning. And she was beauty to my eyes. I asked her where she from, she tell me in the topics. She asked me what's my name, I tell her I am Connie. And I said, girl, tell me what's your name. And she tell me that her name is Jamaica. And I said, smile, girl, smile. Smile for me, Jamaica. And I said, smile, girl, smile. Ooh, Lord, smile for me, Jamaica. Never you cry, here am I. Yeah, I'm here for you, Jamaica. Dry your eyes, girl, smile. Smile for me, Jamaica. Lord, hey, she have a rich history. A beautiful woman with the sweetest gifts. Beautiful sunrise and an evening kiss of a nice sunset on the evening season. But she tell me, say she tired. Tired of the exploit and the liars. She give them reggae, give them beaches, give them flowers and the ferns. All she got is abuse in return. But I say, don't you worry yourself, mama. Hey, Chronixx is here to your help, mama. Ooh, I said, no worry yourself, mommy. One thing me, I beg you do for me. And I say, smile,